Ya'ahowu Talu. Ya'ahowu nogu. Ayo omo, ayo gurusi. Lau, lau. Hana wa tohare ndra'ugö nogu? Tenga hadia Gotalu, wa urugi nomo andre. Lau. Ma manofu-nofu dödömi hadia börö wa tohare ndra'odo. Tuna manö. Ha sanofu ndra'odo. Mane wanguma'ö. Ya so zatulö ia andre ba Nola Kabu andre. Fa böi dania mosikho ita ba zi so föna. Na öwa'ö atö, nihalö-halöma mbua zinanö barö me so ndra satuama khöma da'ö ba ma'andrö saohagölö. Ba na ömane göi Talu, tenga khömi da'ö le. Khögu da'ö. Lö masalah Talu. Ah, umane wanguma'ö khöu. Tenga khömi da'ö. Khögu nogu. Lau. Me so zatuau me oga bongi da'ö. Ya'ia manö zanguma-nguma'ö, ya'ia zangokhögö. Ba wa'abölögu nogu. Ba me no lari gulidanö nogu. Ba uhalö kabugu. Heŵa'ae me so ndra satuamö. Ya'ami zangai mbua gae andrö, mbua wino andrö. Iya. Ba lö masalah khögu no. Ba iada'e sa'ae u'andrö khömi, böi mihalö. Ya. Lau. Uhalö sa'ae mbua zinanögu, walikhögu parame. Lö masalah Talu. Hiza iba da'ö. Tenga ma'ilifi ndra'ugö. Ya tö ndra'ugö andrö ya iluo ba gahe mbanua. Ba lö tatu hadia zalua dania? Andre ba urugi tanö, andre bologö dödömi ba hedegu. I'o so zatulö, bakha khöma. Ba mahemolu tafaigi Nola Kabu andrö. Andre ba urugi nomo andre ne, ö'o bakha khögu, i'o so zatulönia, ena'ö sa'ae dania lö manofu-nofu dödögu ba zi so miföna. Ufuli ua ba wehedegu andre Talu. Bologö dödöu. Ö'ila atö he so zi baga, awö zi lö baga, börö me satuama ndra'ugö. Böi fa'udu ndra'aga, ya'aga iraonomi si tou dania. Hiza tö ndra'ugö andre Talu, luo ba gahe mbanua. Tenga hadia sa ba no. Ba wehedemö umane wanguma'ö. Na da'ö zomasi ami, lö omasi göi ndra'odo nogu. Ufa'udu ami, ya'ami iraonogu danami si tou. Na, hago khöta ba gulidanö da. Lö mu'ohe na mate no. Lau bale Talu. Umane göi wanguma'ö ba da'ö saohagölö ua. No tola u'ombakha'ö khögu. Ba lö mungkin ölimu ndra'o. Hadia börö, ndra'odo göi ya'ia andre termasuk onomu. Jadi, utötöna sa'ae Talu. Ba zi so miföna. Böi sa'ae ne tahalö-halö manö mbua zinanö bakha ba kabu andre. Umane wanguma'ö, ma si so ndra'aga nasa iraononia, zangehaogö ba zangai bakha mbua zinanö andrö. Bologö dödöu ba wehedegu. Lö omasi göi ndra'odo nogu tekiko ami, fa'udu ami tatalifusömi, börö kabu andrö nogu, teturia ita. Ya. Mahemolu ba si dua wöngi, tafaigi kabu andrö si tou. Mihaogö, ba mihalö mbua. Ba lau bale Talu ba lö ara sekre ndra'odo ha ba wanofu da'ö mege börö so zi mido göi. Mido u'isi khöma ce'u. Lau. Ya'ugö ba lala nogu. Ba toröi ndra'ugö, he?